Zapraszam na kanał Cynicznie po polsku. Dziękuję również pięknie za wszystkie subskrypcje i polubienia. Krótko mówiąc, czy Polacy, którzy przez tyle lat bronili pamięci o Katyniu, to oni się wyróżniali maksymalizmem, czy nie? No moim zdaniem się wyróżniali przywiązaniem do prawdy, odwagą i to jest właśnie tym czymś, co każdy naród musi w sobie mieć i musi to zachować. I dotyczy to również innych kwestii. No, dla każdego narodu są takie, dla każdej pamięci historycznej są takie rzeczy niepodważalne. No bo tak to zaczniemy debatować zaraz. No to Stalin właściwie w 1940 roku miał tych oficerów 20 000, 200 parę. Co miał z nimi zrobić? Wojna się zbliżała, znaczy zaczynamy zaraz znajdować, nie wiem, dziesiątki usprawiedliwień. Panie Przewodniczący, ja bardzo przepraszam. Bo to jest argumentacja niegodna. Niegodna, jest dokładnie no taka, jak pan redaktor tutaj prowadził. Ja panu przerwałem dlatego, że proszę nie porównywać tego, co ja mówię, do propagandy PRL-owskiej. Ale to pan tak to odczuł. Nie. Ja powiedziałem, nie. Ja powiedziałem wyraźnie, że argument, którym się pan posłużył, bardzo przypomina argument dotyczący Katynia. No więc ja się pytam, Panu gdzie jest ta różnica? przypomina, a mnie przypomina raczej kwestię zasadniczą, a mianowicie konieczność uwzględnienia pewnych realiów historycznych, pewnego procesu, w którym jesteśmy, sytuacji geostrategicznej Ale przepraszam, i czy tych pan słyszy, wyzwań. ale czy pan słyszy siebie? Realia geopolityczne, pewnych procesów, uwzględnienie pewnego realizmu, no przecież dokładnie to są wszystko te argumenty, przy pomocy których próbowano nie dopuścić do prawdy o Katyniu. To, że pan prowadzi... Przecież pan dokładnie takie rzeczy mówi. To, że pan prowadzi prorosyjski tygodnik z wyraźną narracją prorosyjską, to jeszcze nie jest argument. Śmiało. No dobrze, czyli prowadzę prorosyjski tygodnik, zdaniem pana, i to jest właśnie element tak zwanej zdrowej, rozsądnej dyskusji i dialogu, który pan potrafi uprawiać. Ja nie posługuję się argumentami ad personam i nie mówię panu, co pan prowadzi albo gdzie pan pracuje.